Restez là, avec moi. Ne me rejoignez plus. Dans le creux de mes bras, caché, loin de sa vue. Mon bel et tendre Arsène, tu demandes l'impossible. Si tu savais ma peine, ce poids irréductible qui m'écrase la poitrine, m'empêche de respirer, je sens qu'il s'enracine. Tu veux m'en libérer? Mais mon mari Victor ne te laissera pas faire. Il promettra la mort et offrira l'enfer. De tout homme le défiant, il brûlera les terres, massacrera parents, enfants et tous ses frères, pour asseoir son pouvoir, s'assurer qu'aucun autre... C'est dans sa tour d'ivoire confortable qu'il se vautre. D'être puissant, il se targue. C'est sans imaginer que le clapotis des vagues annonce le raz-de-marée. Que j'aime ces instants où toi, beau chevalier, ignorant tous les vents de toute ta naïveté, me promets l'avenir, doux, serein et paisible, de pouvoir nous unir. Nous, seuls, indéfectibles. Arsène, vieil empoté, secoue donc ta carcasse et viens prendre ta raclée. Viens là que je te masse. Antonella, j'arrive! Vite, il te faut partir. Alors, je serai d'où? Je ne suis pas le diable. Il a un charme fou, cela c'est indéniable. Voilà, voilà, j'y suis! Quand pourrais-je te revoir? Dans seulement 2 nuits, je dois faire mon devoir. T'abandonner à lui, l'idée me fait horreur. Mais c'est bien ce qui suit, ce qui me fait tant peur. Te savoir disparu et te nommer l'absente, ne plus t'embrasser nu et mourir dans l'attente. Je serai de retour. Tu me verras très vite. Eh bien, tes doigts sont gourds ou tu as pris la fuite? Prends garde à toi là-bas. Évite les coups mortels. Ne t'inquiète pas pour moi. Prends donc soin de toi, Ben. Et le voilà, grand, fier, l'homme au beau devenir. Lui qui sort d'une nuit que j'ose à peine décrire. N'est-il pas, cher Arsène? Dis-nous, comment est-elle? Farouche? Entreprenante ou plutôt jouvencelle? Paysanne éperdue ou bourgeoise trop sur l'aile? Ami, qu'as-tu donc eu? Blonde, brune, rousse? Est-elle belle? Une peau sombre du soleil ou laiteuse des boudoirs? Il est l'heure de l'éveil. Mon Arsène, laisse-nous voir. As-tu donc honte d'hier? Quoi? Tu l'aurais rencontrée? Cette vieille bique forestière, celle de tous éviter? Face à elle, sais-tu que Victor a reculé? Arsène, ne me dis pas que tu l'as... Hé là, hé! Hé là! Quel homme tu as? Gauthier, fidèle, bien droit? Sais-tu qui tu combats? Un homme des plus adroits. Moi, le bretteur hors pair au service de Victor. Antoine le légendaire, adoré pour son corps. Mais rassure-toi Arsène, avant tout ton ami. Allez viens, relève-toi, tu as tant à apprendre. Il faquin prétentieux. C'est bien l'ombre de ton maître. Cet abject ambitieux qui s'imagine le être, au cœur de la forêt se pensant millénaire. Et pour ton nouveau-né, il n'a paru qu'hier. Mais c'est bien lui tout seul, et non toi qui es craint. Quel encœur, quel accueil, quelle haine par ce matin. C'est un envahisseur. Tous il assujettit. Il impose sa terreur, et enrôle mes amis. Alors prends le pouvoir, deviens notre seigneur. Je ne veux pas la gloire, mais celle-là, cette torpeur, elle m'est insupportable. Antoine, ne change rien. Garde ton ton affable, je garderai le mien. Au banquet de Victor, tu pourras t'exprimer. Au centre de cette pléthore, offrir ta panacée. Nous y sommes tous conviés, habitants de tous bords, à servir les guerriers. Agis donc sans remords. Et maintenant, en garde, il te faut progresser. Qu'est-ce que tu bavardes. Je t'attends de plein pied.
Mon bienfaiteur Abel, pardonne mon intrusion. À toi je fais appel, demande ton attention. Je t'écoute, belle Hélène. Es-tu prête à partir? Un adieu à Arsène, c'est ce que je désire. Avant de tout quitter, accorde-moi ce souhait. Pour pouvoir t'échapper, il faudra te cacher. À l'heure où l'aube se lève, il faudra être parti. Tu briseras des rêves, mais sûrement pas des vies. Ils rechercheront partout, demanderont à chacun. Mais pour un mal absous, c'est bien l'unique moyen. Disparais dans la nuit. Personne ne te verra. Mais si tu tardes, de lui, tu n'échapperas pas. Dites-moi où est ma femme? Qu'elle vienne me saluer. Je rentre de campagne et je veux l'honorer. Et faisons cela vite, je reviens victorieux. Emplissez tous nos verres qu'enfin la fête ait lieu. Ah, te voilà, va voir, approche, va m'embrasser. Viens avec moi t'asseoir, allons nous allonger. Traîtresse, sorcière, misérable chien, putain de bas étage, pauvre gueule. J'attends. Traîtresse! Quel déshonneur. Tu pourrais en enfer. Cette épouse, mamie, m'amuse. Telle une putain, nous a quittés à l'aube, pleine de sombres desseins. Elle qui, sans un regard,
abandonne mes rivages, me laissant seul, hagard, lecteur d'une simple page. Dernière tendresse stérile de cette femme adultère, je jure que d'aucune ville sur cette maudite terre ne seront la cachée. Je battrai te ferme, car me voilà décidé à cette honte mettre un terme. Elle quitte son mari et laisse l'amant dans l'oubli. C'est pas instinct concède les pleins pouvoirs. Ton emportement est vain, car tu ne sais voir. Seule ta haine te guide dans le brouillard et ta marche. De ton regard avide, la vérité se cache. Avec un autre parti, voulant fuir à tout prix, toute votre idiotie au péril de sa vie. Elle a fait le bon choix, elle n'a pas à rougir. Qui es-tu donc, toi, pour vouloir la soutenir? Médecin du mari, tu ne vois que son profit. Avant toute chose, ton père, calme ta véhémence. Il te faut taire et respecter un long silence. Je te protège. Penses-tu que son homme Victor, avec tout son cortège, ne planifie pas ta mort? Ma honte se fait grande, toi qui me fais outrance. Qu'oses-tu dire? Tu es le fruit de ma semence. En menaçant ta bien-aimée, cet être parfait, dans une stupidité sans fin, tu te complais. Toi qui détiens le savoir, montre-moi le chemin. Car seul le désespoir, assisté du malin, parvient à mes oreilles. Dans le vide, mes mains cherchent l'absente que rien n'arrête. Ma divine courtisane, à la passion trop vieille, de son amour si rêche, ne reste qu'une triste bête qui détruit les mânes, oublie son propre Dieu et finira profane. Quel terrible aveu, dire ce que de moi émane. Arsène! On entend en ville de bien sombres dires. Il semblerait que Victor souhaite faire martyr ta tendre adorée. Là-bas se dresse un bûcher, sur lequel il veut l'humilier, puis l'enflammer. Toute la ville verra ce vil Moi bâtard qui là. croyais l'abriter de tous les regards, ma soi-disant protection apporte la mort. Qu'est cette affirmation au pli de tes remords? Traître, c'est donc avec toi, mon propre père, que d'un coup elle s'en va? Tout est soudain plus clair. Tu me voles mon amour et l'amènes à sa perte! Tu m'as donné le jour! Me voilà alerte. Espèce de monstre, serpent, tu ne mérites qu'abysse! Quelle espèce de démon, à moi ton unique fils! Tu arraches le cœur et me culpabilises. Jeune homme, tu fais fausse route. Moi le responsable? Je te vois plein de doutes, tu penses l'irréparable. Mais ne tardons plus, allons sauver la belle. Penses-tu tenir la vue de son destin mortel? Très bien, mais je pars seul. Tu lui as mon départ. Le voir dans un linceul. Pitié, décide plus tard. La décision est prise. Elle est irrévocable. Je me prépare à commettre l'impensable.
toi, approche donc voir. Amène-moi cette coupe. C'est toi qui sers à boire à Victor et sa troupe? Oui, c'est bien moi, et c'est un honneur mérité. En ce jour, je démontrerai ma qualité. Laisse-moi le faire, tu veux? Donne, je vais m'en charger. Certainement pas. Je vais le faire. Je l'ai mérité. Crois-moi, mon garçon, tu ne peux pas m'irriter. Pars maintenant, vis vieux, et évite ce charme. Bougre de Dieu Arsène, mais quel sombre abruti! Tu vas nous faire une scène, mettre à feu le pays. Et en plus, tu viens seul, sans armée ni sans plan. Tu fais tout ce qu'ils veulent, autant défier le vent. Ah, voilà mon breuvage, tu nous as fait languir. Un gantelet pour servir? Une coutume étrangère? Simple apparat, messire. Un cadeau de mon père. Laisse-le donc servir. Petit, fais-le donc boire. En tout, tu vois le vice. Allez, fais ton devoir. Voilà un homme trop sûr, croyant être intouchable. Qui ne pense pas aussi à mieux, qui met fin à la fable, dont il est le héros. Dissimulé aux yeux des charognards sans crocs, il y aura de ceux qui seront surpris de voir le terrible maître mené à l'abattoir, abattu tel le hêtre. L'homme qui n'est pas alerte permet à l'anonyme de rendre le monstre inerte, rejoignant les abîmes. Maître! De sombres nouvelles viennent de parvenir. Votre médecin Abel n'a pas pu tenir. Le vent l'a emporté, jeté de la falaise. Il a trépassé. On entend dire qu'un malaise aurait eu raison de lui. Oui, il est parti. Mon médecin est mort. Lui inquiétait en rien. Ah, la rage me dévore. Je me sens pas bien. Mon triste cœur s'emballe et je ne vois plus rien. Serait-ce la fin du bal? Peu à peu, tout s'éteint. Monseigneur! Réveillez-vous! À vos postes et prenez vos armes! Allez! Oh, comme je me déteste pour mes obscures pensées. À votre vue céleste, elle semble balayée. À la passion, dorénavant, rien ne pourra stopper l'emportement, ni même sonner le glas de nos heures heureuses. Mais vite, il nous faut fuir. Ne soyez pas peureuse, car les temps à venir seront les plus beaux. J'en fais la promesse. Mon pauvre et tendre amour, je crains qu'une infortune ne se soit glissée dans vos jours et qu'une dune de sable noir toute faite ait dissimulé à votre vue si nette une simple réalité. J'entends l'annonce de mort, de l'être ô combien cher qui a su mes torts. Je parle de votre père. Ah, de quelle démesure avez-vous fait l'objet? Je sens de la vie l'usure qui teinte mon portrait. D'un mal incurable, aujourd'hui je suis atteinte. Posons donc carte sur table, sortons du labyrinthe. Je ne puis plus cacher ce qui m'est connu. Arsène, je t'aime. Et ce jusqu'à la fin des temps. Pourquoi ce requiem? Allons-y maintenant. Je ne peux pas te suivre. Mon destin est scellé. Je vais cesser de vivre. Rien ne peut l'empêcher. La fleur est en moi. Sans arrêt, elle se propage. Maintenant pars, va. De ce monde, je quitte rivage et ne reviendrai jamais. Les dieux ont choisi. Je ne suis pas digne. J'ai trompé mon mari. Tous crient vengeance. Voilà mon triste fardeau. C'est la fin de la danse. Tout se termine bientôt. C'est pour te protéger que feu ton père Abel m'a enlevé. D'éviter un chagrin mortel, l'a été son but. Amour, tu vas devoir fuir. Cache ton ami Gauthier, ils veulent le voir mourir. Il se lève à mes yeux. Recouvre mon père. Je perds tous ceux que j'ai pu aimer. Reste la guerre. Voilà ce que je déclare à mes anciens dieux.
Dans une immense mare de leur sang prétentieux, je me laverai. De la vie qu'ils m'ont offert, j'userai pour les accompagner aux enfers. Mon amour, laisse-moi t'emmener loin de leur terre, les forcer à retirer ta fleur mortifère. Et enfin, nous vivrons loin de ces êtres abjects, ces bâtards qui de notre malheur se délectent. Le voilà, c'est lui, c'est Fred. Attrapez-le. Fuis, Arsène. Vis, oublie-moi. Continue ta route. Pas sur toi et peu importe ce que ça me coûte. Je retournerai le monde. La raison me quitte. Je veux te voir rond, voilà de quoi j'hérite. Je vais défier la mort, te récupérer. T'abriterai dans ma tour d'or, tout sera parfait. Va-t'en. Pars maintenant. Amour, survie pour moi. Ciel, reviens-moi vivant. Autrement, plus. Enfin, tu te présentes, Arsène le parricide. Toi qui cherches l'absente, celle cachée dans le vide. Laissez-moi leur parler. Je veux les voir en face. C'est une audience risquée. Je te vois plein d'audace. Un long trajet t'attend. Il sera plein d'obstacles. Je n'ai pas peur du vent. La chute, la débâcle. Une immersion totale. Tu vent. Profites-en. Pour arracher le mal à celle que tu aimes tant. Il faut boire ce breuvage. Entre en communion. Prépare-toi au voyage. Célèbre la réunion.
Arsène. Vérifions tout cela. La passion te gangrène. Mais C'est bien pour ce regard que toutes les guerres furent. Vivre pour un jour voir l'indicible murmure. Vos villes, vos temples, vos rois, vos armées et vos dieux,
Oui, tous s'effondreront. Force est de convenir qu'il n'est qu'une seule loi, celle d'être pris dans ses yeux. Ainsi, nous nous battons pour lui appartenir. Arsène, reste avec moi. Tu as vaincu, amour. J'entends au loin des pas. Tes amis sont de retour. Ils reviennent victorieux. Tu les verrais si fiers. Tu as défait les dieux. Plus besoin de prière. Le mal en moi s'en va, sans. La fleur se rétracte. Les voilà, les 10 soldats, la couardise incarnée. Attaquez cet homme-là, avec toute une armée, et vous vous pensez grand? Vous n'êtes que des pantins. Ne sortez pas des rangs. Vous êtes, tous les matins, à écouter les mêmes messes, à suivre les mêmes voies. Lui, même aux abois, jamais il ne s'abaisse. Tous ces liens déracinés, tous ces maîtres pourfendus, il les a terrassés. Non, il n'a pas perdu. Il a su me sauver. Retournez dans vos cages. Laissez-moi l'enlacer, contempler son visage pour une dernière fois. Dites, quelle mise en émoi. On devrait faire la fête. Nos ennemis sont morts. Pourtant, un goût de défaite amer, triste, me dévore.